Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe phaidi chwng daily life o use khainai Kokborok kokno chwng bahai khe English bai translation khai man, abono chwng kisa kaisa kaisa khe nai nailainai. Hwnkhe tini puila kokthai wngkha, ang Rahul bai malainani bagwi thangjak mano. Hwnkhe abono chwng English bai sanai, I may have to go to meet with Rahul. I may have to go to meet with Rahul. Next wngkha, ang nini nogo phaijak mano. Aboni English meaning nai, I may have to come your house. I may have to come your house. Hwnkhe aboni pore next wngkha, nwng bo bai kutukjak mano. Aboni English meaning nai, you may have to scolded by him. You may have to scolded by him. Aboni pore next wngkha, bo tini ang bai bujak mano. Aboni English meaning nai, he may have to beaten by me today. He may have to beaten by me today. Aboni pore next wngkha, Rahul tini chini nogo berai phai mano. Aboni English meaning nai, Rahul may have to visit my house today. Rahul may have to visit my house today. Hwnkhe aboni pore wngkha, chwng tini cricket thwngjak mano. Aboni English meaning nai, we may have to play cricket today. We may have to play cricket today. Hwnkhe aboni pore next wngkha, ang tini o kam khaiwi pai mano. Aboni English meaning nai, I may have to finish the work today. I may have to finish the work today. Hwnkhe tini jotoi aswkno. Chini video jodi naithokjak khe ba like khaidi, share khaidi, tei chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha.